Muŋ ne mu n ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu, Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. N baadiŋolu, n naata le kotoke de, n niŋ Siisoo Habbat Sawda. Siisoo Habbat Sawda niŋ miŋ ne naata, i ko wo loŋ Miracle Honey. Ɲiŋ Miracle Honey, a ka miŋ ne jaara hadamadiŋo jaatoo kono. I ko dabaroo miŋ ye a loŋ ko a denta domoroo fannaa la karoo la ka taa konoo kono. Dabaroo miŋ ye a loŋ ko hani niŋ a tara i ye a domo le, kabiriŋ sanji 20 koomanto, hani niŋ a tara kunuŋ loŋ i ye a domo, a be i toora kaŋ. N baadiŋo, niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa i ye a domo, i ye a ke jii kandoo kono, i ye a miŋ. Miniti 30, ŋa wo le dii i la. Ɲiŋ Miracle Honey be a la dookuwo ke la. I ye a bee foonoo fo a bee seneyaa. A maŋ daŋ wo la de. I ko, moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i konoo ka yiti, i maŋ a loŋ miŋ ka i konoo yitindi. Niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa, i ye a miŋ, a ɲanta ke la ɲaamiŋ, i niŋ kono yitoo talaata kabiriŋ duniyaa fo alikiyaama. A maŋ daŋ wo fanaŋ na de. Moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko gaasoo be i konoo kono, Miracle Honey taa, i ye a muta i ye a miŋ, i niŋ gaasoo ka talaa wo la. Hani kabi a maŋ daŋ ɲiŋ na. N ko, miŋ ne fanaŋ bi jee, i ko keŋo. Tubaaboolu ka a fo miŋ na ko fat. Keŋo duŋ niŋ a siyaata hadamadiŋo konoo kono, moo be i ye a la mantooroo miŋ na. Niŋ i lafita, i si taa i la bitiki bundaa miŋ bota muntu, Chokis Town. N ko i be ali ye Banjul le de, Baseela. Hani Senegal, Siisoo Habbat Sawda, a ye dulaa soto jee. Mali, Guinée Bissau, Mauritanie, Ivory Coast. A maŋ daŋ ɲiŋ dulaalu la de. Hani France, walla i suulata i niŋ Siisoo Habbat Sawda ye ali buloo duŋ ɲoo la. I be nomba miŋ kumandi la a felentiŋ. 9954 919, 6954 919, 7954 919, 3954 919, 4399 462. Alhaji Mohammed, welcome. Welcome, Alhaji Mohammed. Welcome. What do you have to say to your fans, Mohammed? I thank everybody. All those who supported me, I am grateful, and then may God bless them. You, my family, my wife, everybody. Ala maa ali moo bee. Yeah, I am so much grateful to everybody. Thank you. So I'm content about it. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, ŋa ali bee bisimila kotoke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali ye naŋ kotoke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ Alhaji Mohammed la, war veteran, miŋ ye a loŋ ko a darajata Gambia bankoo kaŋ kendeke, kendeke, kendeke. Comedian le mu a ti, anduŋ fanaŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka loo ka Gambia, ka hadamadiŋolu la ɲantoo kele Gambia bankoo kaŋ. Mohammed, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ ali be hakiloo be a kaŋ, a diyaamuta nuŋ ka kumoo doolu fo Facebookoo to, fo wo keta a la kumandiroo ti police kundaa, ka a yitandi ko Mohammed moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be seetaanoo kurukuru kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Alhaji Mohammed, biriŋ wo keta a be deeriŋ, a muka feŋ fo. Bari war veteran, biriŋ Gambiyanoolu ye a la kuwo ɲininkaa waatoolu bee la, ka a yitandi ko a ɲanta ka finti, a ye jaabiroo ke waranto a ye diyaamu kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a la ɲiŋ mutoo la Gambia bankoo kaŋ. Mohammed a ye comment, a ye post ke a Facebookoo to, Watson Gambia ye post miŋ ke a ye a share, ka a yitandi ko a la taaliboolu be commentsolu bee read kaŋ ne, negative, positive, a ka a bee jaabi la, komi i ɲanta ka jaabi ɲaameŋ, kiliŋ kiliŋ, one by one. Mohammed, wo fanaŋ bee koolaa, a naata safeeroo ke kotoke ka a yitandi ko bii tiloo la, m be bii muŋ kono teŋ, ate Mohammed be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a be nation address la, wala a be diyaamu la Gambiyanoolu ye, Gambia bankoo kaŋ. Ali comment, ali ye a fo n ye ali muŋ ne miira Mohammed la kuwo to, anduŋ niŋ Mohammed naata, a be muŋ kuma la fo la bii, ate la miiroo to. I ye mutoo muŋ ke a la, a be wo le diyaamu la baŋ? I ye Bubacarr Bob Keita, i ye buloo muŋ ke a la, i ye tuumiroo muŋ ke a la, a be wo le diyaamu la baŋ, fo Mohammed be muŋ ne diyaamu la, ate la miiroo to? Ali comment, ali ye a fo n ye ali muŋ ne miira wo kuwo to. Alhaji Mohammed, Gambia diŋo le mu a ti, anduŋ fanaŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a darajoo de tooɲaa, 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 a wo soto Gambia bankoo kaŋ. Bari moo jamaalu ye a je ko Mohammed niŋ a naata, kumoo naata a daa kono ɲaameŋ, a ka a saata wo le ɲaama. Bari doolu fanalu ye a je ko a la ɲantoo le mu wo ti, i ka a fo muŋ ye ko freedom of speech, wo lemu hadamadiŋo biriŋ Ala ye daa dii i la, a ye i daa fara. i daa a be bala le puru ka diyaamu. Doolu ye a je ko Mohamed a ye muŋ fo a ɲanta ka a fo le kaatuŋ daa le be a la. Kuwolu muŋ ye a loŋ ko a ye a je bankoo kaŋ, i maŋ tara keekuŋ kaŋ bankoo kaŋ, a si a fo noo. Bari Mandinkoolu ko cokoroo ka diyaa woloo faŋolu daa kono. Mohamed faŋo be finti la bii ka diyaamu Gambiya diŋolu ye. A ko talaŋ 5 bii sibitoo, a kana moo daŋ. Mohamed be diyaamu la mintoo le, wo maŋ koyi hani saayiŋ, fo a be diyaamu la platform doolu to baŋ, fo a be diyaamu la a la Facebookolu to baŋ, wo maŋ koyi hani saayiŋ. Bari a keta ɲaa wo ɲaandiŋ ɲaama, Active TV m be finti la jaŋ ne, ŋa a koyindi ali ma. Alhaji Mohamed, war veteran, miŋ ye a loŋ ko a loota ka Boubacar Bob Keita faasaa Gambiya bankoo kaŋ kendeke, kendeke, kendeke. Mohamed, niŋ ali bee hakiloo be a kaŋ, i ye ate bula luŋ meŋ, wo saamoo lom i ye Boubacar Bob Keita bula. Boubacar Bob Keita la bendiŋ dulaa Mohamed bi jee le, a ye a yitandi ko a maŋ i foɲondiŋ faŋ, a ko tili 4 a be poliisoolu bulu, a be bataariŋ kendeke. A ko bari wo bee ɲaa wo ɲaandiŋ, ka finti ka loo buroda fee ka a faasaa, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a te sii la noo suwo kono, a te laa la noo, a ye sii noo fo a si taa a ye Boubacar Bob Keita, a ye a benduŋ, anduŋ fanaŋ a ye a samba koridaa kono. Wo suutoo n naata video je, Mohamed niŋ Boubacar Bob Keita, n naata i je i be suboo lapi kaŋ, i be afra lapi kaŋ ɲoo kaŋ koridaa kono. Wo bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye n ɲaaboo, a ye n kontaani kendeke, kendeke, kendeke. Hadamadiŋo, niŋ ali be diyaa la, ali diyaa tooɲaa kaŋ, niŋ ali be kuyaa la, ali kuyaa tooɲaa kaŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke. Ɲiŋ keloo kono, m maŋ a fo moo maŋ keloo ke Mohamed ti de. Bari tooɲaa, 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 Mohamed, a ye keloo ke le. A ye keloo ke le puru ka a je ko Boubacar Bob Keita ye freedomoo soto, puru ka a je ko fondinkee ɲiŋ, i ye mutoo muŋ ke a la Mile 2 Central Prison, unlawful detention, or ka a samba prisonoo to, not even a detention, but he was unlawfully locked in that Mile 2 Central Prison. This is what Mohamed was fighting for. And, you know, not only Mohamed, to be honest, because other Gambian people were also there who were always standing firm to fight for the justice of Boubacar Bob Keita, in the likes of Bora, in the likes of Kek Sanneh, in the likes of Amina Jagne, in the likes of Ali Baba Sillah, in the likes of, you know, every Gambian. I cannot name all the Gambians who were standing for Boubacar Bob Keita, both in the Gambia and also in diaspora. So this is very, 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 very good. A maŋ ke Mohamed dammaŋ ti, bari moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a faramansata. Niŋ a diyaamuta, moolu ka a la diyaamoolu moyi, anduŋ moo le mu a ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko tooɲaa buka a daa kaari a la. Mohamed ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a muta biriŋ a diyaamuta ka First Lady maa kendeke, ka a yitandi ko a niŋ a ɲaadaa boko sarafatoo, fry fish kumoolu bee be fo la. Aniŋ fanaŋ, you know, kumoo siifaa bee fota. Tooɲaa, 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 n te n daa kaari la. Bari Mohamed, i naata ate charge muŋ na, wo lemu i ko incitement of violence, wo lemu a be sonkoo le kurukuru kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Miŋ ye a loŋ ko a si ke noo wo niŋ First Lady la kuwo maŋ ɲoo maa. Ŋa video dadaa jaŋ ne, n ko a si ke noo First Lady wo niŋ new charges le bi naa Mohamed kaŋ, niŋ a ye a tara a maŋ sabari. Kaatuŋ, this is character assassination. I ye naa i ye moo munuŋ fo, you know, to be honest, tooɲaa, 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 a la kumoolu kuliyaata kendeke. Democracy, you know, wo le be Gambia bankoo kaŋ. But there is a limitation for every democracy. So, n ɲanta le ŋa wo siifaa fanaŋ juubee kendeke, ŋa hakkiloolu tu kuu siifaa fanaŋ to niŋ n be diyaamu la. N si a loŋ n be diyaamu la ɲaameŋ. N kana diyaamu niŋ jusoo la, bari ŋa diyaamu niŋ hakkiloo la. All right, so, Mohamed, ate le ko a be diyaamu la bii talaŋ 5 ka Gambianolu address. A keta ɲaa wo ɲaandiŋ ɲaama, n be finti la jaŋ Active TV. Ŋa a bondi ali ye. Stay blessed. Stay in peace. N be duwaa la, Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambia bankoo kaŋ. Gambia diŋo be daa wo daa, niŋ Alamaa Ala ye kayiroo dii a bee la. This is Active TV Update. Alaa, welcome. Welcome, Alaa Mohamed. Welcome. What do you have to say to your fans, Mohamed? I thank everybody. All those who supported me, I am grateful, and then may God bless them. You, my family, my wife, everybody. Alamaa Ala ye moo bee. Yeah, I am so much grateful to everybody. Thank you. So I'm content about it.